Every year HSLC examot 6 markor babe eta English essay writing ahe. So এই ভিডিওটোত মই your aim in life বুলি এটা essay আছে সেই essayটো point wise in 150 wordsত with answer দিম. So তোমালোকে ভিডিওটো সম্পূৰ্ণলৈকে চোৱা. যদি চেনেলটোত নতুন হৈ থকা তেনেহলে প্লিজ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা কিয়নো HSLC এক্সামৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট নোটছবোৰ সদায় এই চেনেলটোৰ জৰিয়তে দিয়া হয়. So watch this video till end. তোমালোকৰ যি এছে আহে ইংলিছত সেই এছেবোৰ পইণ্ট ৱাইজ 150 ৱৰ্ডছত লিখিব লাগে ফৰ 6 মাৰ্ক সো ইয়োৰ এম ইন লাইফ এছেটো ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এণ্ড অলছো HSLC-2022 সো যদি HSLC এক্সামত ইয়োৰ এম ইন লাইফ বুলি এছে আহে তেনেহ'লে তোমালোকে এনচাৰত লিখিবা মাই এম ইন লাইফ কিয়নো সেই এছেটো তোমাৰ বাবে তুমি লিখি আছা সো মাই এম ইন লাইফ বুলি লিখিবা আৰু তাৰপিছত প্ৰথমে তোমালোকে ইন্ট্ৰোডাকশন দি পেলাই স্টাৰ্ট কৰিবা আৰু শেষত খদা কনক্লুজন লিখিবা সো ইয়াত ইন্ট্ৰোডাকশনত লিখা আছে Every man should have an aim in his life. An aimless man is like a ship without a rudder. In the world, different men have different aim. Some aim at acquiring knowledge, some desire for money and fame. তাৰপিছত point হ'ব my aim. I am still in my teens. It is rather difficult for me to choose a right aim of life, but still I have chosen a definite aim in life. It is not something new. My aim in life is to be a doctor. Reason for my choice. I have chosen my aim in life for more than one reason. Most than 70% of our people live in villages. Most of them live in poor huts. They are ill-fed and ill-clad. They fall an easy prey to disease. Many of them die without any treatment. They have not enough means to go to towns and cities for treatment. I want to be a doctor to do service of my country who live in the villages. I shall select one of the villages as my place of work. I practice there. I shall have the satisfaction of rendering service to the sick and disabled. তাৰপিছত তোমালোকে শেষত কনক্লুজন দি পেলাই লিখিবা This is my dream and I pray to God to fulfill my ambition. Since sincerity and devotion will be my guidance factors, I am sure of my success. So it was still 150 words eta essay your aim in life. So essay to tumalokor HSLC 2022 exam very important. So thanks for watching. Goodbye.